e dua na nomu lisi ena qele vakaitaukei? Vakauta mai na nomu ivola kerekere ka vakamatatataka mai na vanua ko gadreva mo na lisi kina. Oqo me salavata tiko mai na ilavelave ni veivola eso se itukutuku e gadrevi vata kaya. Kakua ni guilecava na kena icurucuru me rawa ni keitou qai ciqoma kina na nomu ivola kerekere. E dau taura e ono na macawa se sivia na kena ilovi na nomu ivola kerekere, ka ni dodonu me dau vakayacori taumada na veitalanoa kei iratou na itaukei ni qele, na butuki ni qele, kei na kena vakadonui me lisitaki e dua na qele ni bera ni qai soli vei iko na veivakadonui mo lisitaka na qele. Nanuma ni dau tiko na ilavo e dau lavaki vei kemuni me ivakacavacava ni veiqaravi matailalai e vakayacora na matabose. Ni sa vakadonui me dua na nomu lisi, keitou sa na vakarautaka na kena ivola tukutuku ka kerei iko mo mai sainitaka me rawa ni soli vei iko na ivola tukutuku ni nomu lisi. Kevaka ena gadrevi na nodratou vakadidike kei na veivakadeitaki na tabana ni iyaubula se na Department of Environment, ia me na dau qaravi rawa na kena oqo ni se bera ni vakau mai na kena ripote ki na matabose. Ni sa oti kece oqo, au sa na sainitaka na nomu lisi ka soli vata kaya vei iko na kena ivola tukutuku. Ke se tiko ga na nomu vakatataro, sikova na monalivaliva na www.tltb.com.fj ena kena itukutuku mada. Ni moce mada.